お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。特急黒潮11号和歌山白浜方面新宮行きです。電車は前から2号車の順で白浜方面車ください。IC カードと乗車券を一緒にご使用いただいているお客様、清掃作業が必要となりますので、いらっしゃいましたら駅係員までお待ちください。お出口は前扉からでございます。白浜桟橋です。The next stop is 白浜桟橋. For passengers heading for Jokkeinsta or 発車します。ご注意ください。次は東白浜です。次は高田山です。お降りの方はお近くのブザーでお知らせ願います。次は高田山です。The next stop is 高田山。Passengers wishing to get off, please press the nearest chime button. 次は絵面です。この車は臨海白浜駅三段行きでございます。運賃は釣り券のいらないよう小銭をご用意の上、お降りの際整理券とともにお出口の運賃箱へお入れ願います。次は絵面です。The next stop is 絵面. This bus is bound for Sondonbeki via Shinkai and Shirahama. Please have ready the correct fare and deposit your fare together with your number ticket into the fare box at the exit when getting off the bus. 次は臨海です。Next stop is 臨海. For passengers heading for 円月島 Island, please get off here. 次
席移動はご遠慮願います。また、お降りの方は車が完全に止まってから席をお立ち願います。次は瀬戸の浦です。 This bus is bound for Sandanbeki via Shirahama Beach. In order to prevent accidents or injuries inside the bus, we ask that you refrain from moving while the bus is in transit. The next stop is Setonoura. 次